Moni nde vuto la ma spaceship amene amapita mmwambawa nanga zidzimanyamuka zimapita mmwamba iti nde zidutswa zina amazikonza kuti zichoke zichite detach chikafika pa altitude kapena level yomwe iwo akufuna monga zima thrust zokankha chombo chicha kuti chipite mmwamba ndi speed kwambiri zimachita detach nde zimayenera kubwerera kukafika pamene anazikonza kuti zikafikire koma nthawi zina sizimayenda chonchoyi zimapezeka kuti zagwa zafoira zokagwera kwina kwake nde kuopsa kwake nkonera kuti chikhoza kungogwera pa nyumba pa munthu chikhoza kugwera pena paliponse nde zapangika pa 30 December ku Kenya akuti ku Makaka village kunapeza kuti kwangogwa chitsulo kuchoka mmwamba mlengalenga koma mwayi wake chagwera pa Chile ponena kuti panalibe anthu sichinavulaze anthu koma akuti chikuoneka kuti ndichoti chochokera pachani pa rocket ngati spaceship a Kenyan Space Agency anapita kukapanga inspect anthu amudzi anakapanga inspect apeza kuti ndi chitsulodi apa pangofuna achita identify kuti chachoka kuti chagwa pa rocket ya ndani spaceship ya ndani chifukwa ndi milandu imeneyo yeti chikanatha kupha anthu ndi chitsulo chachikulu kwambiri. Izi zinzonena kuti zinapangikapo ku Australia SpaceX spaceship yawo itanyamuka kumapita mmwamba chidutswa china chinakagwera pa famu ya aini yache monena kuti amaweta ziweto zawo menemo chinakagwera menemo analipira compensation. Chombo chinanso cha NASA chinakagweraso pafupi ndi nyumba ya ina yake anasumiranso zotero zoiti kuti simunganenere tikunena kuti zitsulo zomwe zingagwe kuchoka pamenepo zikagwera potani ndi apapa zagwera ku Kenya ku Makaka village. Timva kuti zotsatira zake zikhala zotani bola asaponderezeke apemphe ma compensation yawo imenezo ndi zinazokuchitika ku Kenya zikomo kwambiri.